Helo, Fion dwi, Cynghorwyr Gyrfa, gyda Gyrfa Cymru, a heddiw dwi'n Coleg Cambria. Wyt ti wedi dychwelyd i'r coleg yn ddiweddar ac yn meddwl tybed a wyt ti wedi wneud y penderfyniad cywir? Heddiw, rydw i'n Coleg Cambria yn sgwrsio gyda myfyrwyr sydd yn felly mewn sefyllfa yn debyg i ti. Gwerth amser i ddeall pam dy fod yn cael yr amheuon hyn. Efallai dy fod ti wedi newid dy gynllun gyrfa ac eisiau newid dy gyfeiriad. Neu, efallai nad yw'r pwnc neu'r cwrs yn iawn i ti. Ystyried canlyniadau o adael a fydda'n effeithio ar yr hyn rwy ti'n ymwneud fel gyrfa. Y peth pwysicach i gofio yw peidio a rhuthro i wneud penderfyniad y gallet ti ddifaru yn nes ymlaen. Gallu di wneud y penderfyniad ar gwell pan fyddi di'n gwybod beth yw'r holl opsiynau. Gall Gyrfa Cymru dy helpu di i archwilio'r holl opsiynau. Mae ein Cynghorwyr Gyrfa arbenigol yma i dy gefnogi di, i wrando ar dy bryderion ac i dy helpu gyda beth i'w wneud nesaf. Cysyllta dros y ffôn neu drwy sgwrs ar y we. Neu, cer i'r gwefan ni i gael rhagor o wybodaeth. Pa bynnag y bryderion sydd gen i ti, mae Gyrfa Cymru bob amser yma i helpu.